Makanya bukan kajian solat ini. Solat 5 waktu itu tidak ada jaminan. Jadi orang tanha anil fasad wa mungkar, yang jaminan tanha pusat ini solat batin ini daim. Sebab sifat itu lahir dari zat. Perangai itu lahir dari sifat. Maka hati itu di dalam, sedangkan di dalam bisa mempengaruhi wajah di luar, betul tak? Berbulu hati dan acunikum kuah. Bayangkan ya Allah. Berarti kalau masih nampak perangai sifat-sifat di wajah tidak baik, berarti belum salat subuh secara batin. Belum lagi. Makanya orang kalau sampai di kajian ini itulah banyak jadi tua ya. Orang mencibirnya senyum aja. Sehingga orang tu dan ngilu akhirnya. Bongnya kini golak aja nih. Dia paham bu. Paham. Awak kan tak lupa. Sampai level solat tu tak ikut. Deh, itulah bansu tahu ya. Minimal kini lah mulai ngerti kan ya, nak? Nah, jadi kalau masih nampak jule wajah ndak elok di tubuh, tanda lun salat gitu lah. Belum salat subuh. Dan subuh itu zat dan sifat nampak di perangai, nampak di sifat, elok keluar dalam. Maka haram dalam kajian makrifat filsafat kita. Harimau di dalam, kambing di luar, kafir, haram itu. Kajian kau tidak boleh. Kalau makrifat, kalau kambing harimau di luar, di dalam, harimau di luar. Iya. Itu dia. Tidak boleh. Itu namanya munafik. Maka suci itu yang subuh itu. Singgallah ke rumah dulu ngopi. Sehingga kancam kopi sekali kafir. Berarti bertolak belakang. Iyo, filsafat pembohong kita diajar modus namanya tuh basa-basi. Allah tuh tidak basa-basi. Makanya tajalli itu jelas. Tajalli zat. Jelas, transparan. Kalau di akademis namanya ilmiah, betul Bu? Ilmiah itu jelas. Punya awak, sahabat punya awak. Punya uang, sahabat punya uang. Tak boleh punya orang disebut punya kita. Tak solat. Kalau sakit. Sahabat yang sakit. Nya dek litak pawi ngantuk dah ni. Jadi. Aduh kadang ya. Nya waktu tu memang hamil ya. Perahannya selero tak kena. Kecik-kida manaan. Azab lelaki pun tampan tiang. Tanda belum salat. Tanda belum salat. Ini yang daim tu. Kan elok sedua orang akhir bu. Tak pernah lagi orang berperangai jahat. Kalau masih perangai jahat, berarti belum salat subuh. Nyawa tu rasa. Kan rasa tu bu. Jahat tu rasa, benci tu rasa. Dia oso disindir awak dah kaji ke ya? Oso nyebut panggil awak je buat je. Itulah. Ndak ada ni. Boleh ke rumah, datanglah beko. Datang orang tu mengutuk hati kan. Berarti alun salat subuh leh. Tak sama luar dan dah. Nyozat je sifat. Nak copek pulang rumah sakit. Endak leh. Jadi nak pulang itulah. Jadi makanya kalau sempurna, makanya Allah tu sempurna perangainya. Kalau betul daim. Awak belum lagi bu. Tapi kita dalam rangka. Betul bu? Ibarat pisau bu, diasah seminggu lah tajam. Cuma kena hujan, bakarat pula. Asal lo lihat seminggu so, tajam lo balik kan. Maka siap ngaji tu, mau semangat tu bu. Lah tiba 3 hari, lupa lo balik. Itulah. Itulah ya. Itu yang subuh. Yang zuhur mana tadi? 2 mata. 2 telinga. Di kajian fikih saja solat kita tu mandang bismillahirrahmanirrahim. Iya kana. Gimana? Makruh hukumnya, betul?
Nah yang daim tidak boleh lagi mata melihat kau tidak ridho Allah. Berarti setiap nengok enda encak berarti tidak solat ya. Tidak tahu dia ni zuhur lah. Ni zuhur lah. Boleh tak bu sedang solat tu Allahu Akbar hidup musik. Iya kau nak budu. Iya. Boleh tak kira? Hidup bunyi rock ya, bunyi rock ni. Kan tak boleh weh. Berarti ni solat ni solat zuhur. Ni solat zuhur. Memang pengawak dia sehari-hari disobui ni. Perangai awak disobui ya. Tidak. Tapi kinilah berkurang. Tak jodoh dulu le. Apa lah buat ajana? Ada yang bertanya bunda. Jadi itulah boleh ya. Mana yang zuhur, mana yang asar, mana yang maghrib, mana yang isya. Kalau begitulah paham ini dia sedang solat setiap saat, berarti tidak ada lagi yang jelek. Maka yang ada alhamdulillah. Itulah pujian. Maka disebut di samping tu alhamdulillah pujian. Di mana lahirnya pujian tu? Lewat subuh, disebut zuhur, disebut asar, disebut maghrib, disebut isya. Mana yang subuh? Nih, zat dan sifat. Mana yang zuhur? Mana yang asar? Nih, dua tangan dua kaki. Mana yang maghrib? Nih, ini maghrib. Mana yang isya? Darah, daging, tulang, urat. Berarti kalau masih melangkah je tempat yang tak baik, berarti belum salat asar. Kan ya? Tak payah sana tu dah. Jadi kalau ingin daim, itulah hadap yang tidak bermasa. Tidak berkira. Gini jauh bu anyu ibu, kok jauh lah jalan. Mau bembeng kok terjatuh. Itu dia. Ada keraguan Bu RW? Asar dengan isya lah hebat tu. Kalau bisa zuhur dengan asar. Biasanya itu seperti apa cara membiasakannya tuh Pak? Melaksanakan pembiasaannya tuh. Ingat di sholat. Setiap nampak tangan, yang nampak asar. Kalau ibarat waktu zahir kajian fikih. Berarti sedang sholat asar tu ada enggak orang tu megang-megang orang? Enggak ada kan? Ada enggak megang-megang yang tidak halal? Enggak ada kan? Batal enggak sholat kalau kita sedang sholat? Pegang lain batal? Enggak akan memegang tangan ini lagi kalau tidak yang halal. Itu yang daim. Itu yang sholat asar. Ini asar tadi kan? Asar. Ini asar. Kalau saat sholat tu kaki karena dia tai. Batal sholat? Kajian fikih ya. Berarti kalau paham tidak akan menyentuh nih Bu, kaki ini dan tangan yang tidak halal. Solatlah. Solat. Berarti uang korupsi tidak akan tengok. Lagi solat. Tak sanggup. Ini sedang solat. Ini solat. Inilah yang tanha anil fahsya'i munkar itu. Maka kajian fikih itu hanya simbolis, tidak akan ada mencegah orang dari keji dan mungkar, tidak ada. Serajin apapun dia solat. Kalau kajian fikih, yang mampu solat tanha anil fahsya'i adalah solat daim, keyakinan di level ini. Terbayang kira-kira tu ya? Tak ada lagi korupsi itu. Tidak ada lagi melihat kalau yang tidak halal. Tidak ada lagi yang makan ke dalam ini jadi darah kecuali yang ridha Allah. Maka apa lahir? Timbul timbangan adil, betul? Adil timbangan. Setajam itu kajiannya ya. Kalau apa namanya kajian makosid ya. Makosid syar'iyyah. Buat itulah atau inilah sebabnya kenapa Al-Fatihah itu jadi dipardukan di dalam sholat yang 5 waktu. Fatihah itu kan pujian.
Jadi, maka diawali dengan alhamdu. Pujian. Alhamdu itu ternyata 5 huruf. Itulah lahir 5 waktu dalam kajian syariah. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. No, kajian fikih boleh lo Al-Quran ditaruh di depan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur. Boleh mata menengok, boleh, tapi yang baik dan yang benar. Ini kajian fikih aja deh, Bu. Apalagi masuk di daim. Kok mata siko? Tapi otaknya ke mana? Di mana kajian pel otak? Kajian Isa tadi, betul, Bu? Tengok siko tapi otaknya bekok ya. Ini jenis itu dah kicu yang mengangalang ni. Mati belum salat ni. Menganiaya tubuh, menganiaya insan. Itu dia. Ya Allah. Kalau sempatlah sama pemahaman ni, ya Allah, bagaimana damainya kampung ni? Damai kampung. Ini hampir setiap ada kegiatan diinformasikan ada yang hilang tu ni.